Сунтарлугар билингитен хелени алтауан сетте брыгана ковиду утары быгыны ланалырыр. Бүкінерге вакцинация автобуха анал маршрутна сырытта. Неделе устата ағонча кихеха быгы тұрурдылар, орды қота социальны, хачер, эйге, уэрэх, эмілігеттері онна алтауан нарыттан уэхэ састақтар сырыттылар. Автобус күн устата үгіз кихи тоғоруғар сыргер тоқтан үлеләді. Хен әлбәкі ерітті, басыға көмітігер хүлбәшек ерді. Анта никспетер хүлбә бейес кейі, онны күн айы әбілі тұрар. Онны кенлер болан білі, білген ұржы агитация бәу барар тұрарынан ұлықтарын бағаралылар, олы хен кәлін ұйыталы халылар, онны рекомендация береуді нұлалылар.